Ujahama renungan harian sian buku pajonok hamuma tu debata sadarion hari Rabu 28 Oktober 2020. Ulaun ni Apostel 5 ayat sia A. Alai ni nasi Petrus mamado ibana. Buasa tung saroha hamu mangujuni todi ni Tuhani margabus. Di boto debatado aka ahana adong di bagasan rohat tabe. Takasdo di boto debata aka rencana tabe. Aka nata pikiri. Dang boi gabusatta ibana. Di boto debatado nang aka motivasi ni pribadi lepas pribadi. Alani ido tung sahala pesian jol maon dang adong nabui paburnang-burnang diri. Sotung adong na pajago-jagohon. Turpuk sadarion ima sada bentuk pargabusan na manggabusi debata. Laos turpuk sadarion ma bukti na solomo rohani debata marnida halak pargabus. Dang di halomohon debata ngolu nagok sandiwara.
ganup halakna bersandara, nasai lomuan rohana margabus, hona uhum ni debatado. Takas do diboto debata motivasi dohot rencana ni si Ananias dohot si Sapiraon. Mangalehon si lehononna ima asa dipuji jala dihormati halak dona sida. Tutu pergabusan nani ula nasida na dua dang diboto jolmai. Holan bentuk nilai nina nilehon naido diboto jolma. Jala alan nisi leon lehonido ubain las rohani halak. Alai dang diboto nasida sia dia dapat nasida. Di ulan nasida gabusi holan laho mangalului sangap dohot hormat dosian jolma dang lao pasangapon debata. Ulaon nani ulani si Ananias dohot si Sapiraon ima sada bentuk ulaon nama ngaleai debata. Berita masa na terjadi Nabi Nain si Ananias dohot si Sapiraon, dohot bentuk tindakan tegas Nabi Nain ni debata, patuduhot tu hita ganup. Sada tindakan na tegas jala serius sian debata lao memberantas dosa. Dihirim debata dosian saluhut jolma asa serius pasangapon debata. Jala berpikir ulang laho mangulahun dosa. Ai dihagigi hot debata doa kadosa pergabusan dohot motivasi nasala dihirin debata adosian jolmai ngoluna jujur ngoluna badia aina jujur jalan badia lo debata. Amin. Ima saat mi renungan harian di kita saluhutna Tuhan Yesus mamasu-masu mangaramoti kita saluhutna di dia bahita marengalan. Oras.